Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora kōrua, kātahi te rangi pai mō te whakarewa waka. Āna kōka. Tino, mēnā e ua ana, kua mākū kōrua. Pērā i tō māua waka. Waimarie kāri i te ua, nē rā? He rawe tō kōrua waka. He mea hanga ki te aha? He mea hanga te nuinga ki te rākau i herea ki te tuaina. Ka taea te hanga te aha noiho ki te rākau me te tuaina. He pēhea te āhua o te rā? He tapatoru. Ka pai! Kua pai te hopu i te hau, kia pai ai te tere haere. Ka haere te waka ki hea? Ki te whāia te awa, ka tae ki te moana. I muri i tērā? He tino nui te moana, ka taea te haere ki hea noa iho. Ākene ka hōpara haere pērā i a Kupe. Ko wai ka hōpara haere pērā i a Kupe? Te waka nā māua i hanga. I whakaterea ki te awa, ka tere atu ki te moana. Kua pai te hōpara haere pērā i a Kupe. Ko wai a Kupe? He kaihōpara rongonui a Kupe. I tere haere rātou ko āna kaumoana i Te Moana-nui-a-Kiwa i runga i tō rātou waka nunui. Ko ia te tangata tuatahi ki te haere mai ki Aotearoa i Hawaiki. Hoa, ka pai ki a au te hōpara haere pērā i a Kupe. Āna, ka hiahia hōpara haere anō au. Kāore hoki i tua atu i te haere tahi. Tihei mauri ora e Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki Hope whatiwhati Pūkana mai o whatu Tihei mauri ora e Tahi, e mahi tahi I ngā tini o tutuki. Ki hea tātou hōpara haere ai? Me whai pea i te awa pērā i te waka. Me ahu atu rānei ki te wāhi e tō ai te rā. Me whai rānei i te ahunga o te hau. Kei te karangahia tātou e Pāpā Rākau. Me kōrero tātou ki a Pāpā Rākau, māna pea tātou e āwhina. Kātahi nā te whakaaro. Haere rā Ngāti Tākaro! Tamariki mā, noho mai ki aku kakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora, Pāpā Rākau! He aha tā koutou mahi i te rangi nei? I whakaterea te waka nā mātou i hanga. Ka tere ki te moana, ki te hōpara haere. Te āhua nei i te pukumahi koutou. Kei te haere taku hoa ki te hōpara haere. Kia ora, Pūrangi! Mai anō i noho ai a Pūpūrangi ki konei, me tana kī mai kua hiahia kite ia i ētahi atu wāhi o te ao. Kei te hiahia hōpara haere ia i tērā taha o te awa. Ka taea e koutou te āwhina? Ka mahi tahi mātou ki te āwhina i a Pūpūrangi. Me kimi āwhina hoki i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta ha! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā, Pāpā Rākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku muru kuru tuwanu fu. Aroha mai Pūpūrangi, i tere rawa tā mātou oma. He pārekareka ki a mātou te oma. I tino tere koutou Ngāti Tākaro. Kia whakangā a Pūpūrangi, kua pai anō ia. Kātahi anō mātou ka tae mai ki tēnei wāhi o te awa. Āna, i arahina koutou e te ngahere ki wāhi kē. Kei te hōpara tātou. Kei te hiahia hōpara wāhi kē a Pūpūrangi. Kei te hiahia whakawhiti i te awa. Ka taea e koutou te āwhina? Ka taea te waha atu a Pūpūrangi ki tērā taha o te awa. Ka pēhea tana hoki mai? Ka mate tana noho atu ki tērā taha o te awa. Ka pēhea mēnā ka hanga he waka mō Pūpūrangi? Kua pai tana tere ki tērā taha. Kei tākina a Pūpūrangi ki te moana! Ka nui rawa pea tērā hōpara haere mō Pūpūrangi. I āwhina te ngahere i a koutou? Kia tirohia e tātou ngā pū. Ka tae e koutou te pānui? He, o, ne, o, ho, no, hono. Ka rawe! Hono! Me hono atu tātou ki tērā taha o te awa. Me pēhea? Me mahi ki te rākau me te tuaina. Ka taea noatia e koutou u. Kia pai te hōpara haere Pūpūrangi. Haere rā! Ka rawe Ngāti Tākaro I hōpara haere koutou ka āwhina i a Pūpūrangi. I hōpara haere mātou ki wāhi kē o te ngahere. Ka mahi tahi mātou ki te āwhina i a Pūpūrangi ki te hōpara ki tawhiti. He pēhea te āhua o te rā o tō koutou waka? He tapatoru! Me titiro tātou ki ētahi atu mea he tapatoru te āhua. Tapatoru. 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 Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia. Tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. I āwhinatia a Pūpūrangi ki te hōpara haere. Me titiro tātou ki a koutou mahi, ka hiahia haere koutou ki te hōpara haere, pērā i a Kupe, ka inoihia koutou e Pāpā Rākau kia āwhina i a Pūpūrangi ki te hōpara haere. Ka whai koutou i ngā rau kia tae rawa ki tētahi wāhi hou i te awa. Ka hiahia hōpara a Pūpūrangi i tērā taha. Ka ako koutou i te kupu h, o, n, o, hono. Ka hanga e koutou tētahi arawhiti kia hono ki tērā taha o te awa. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kua tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai ō moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko Nā te Māngai.